Iuna good morning mo. Ada pun chakatokgen. Brush ka·na gita. Dikimna video ka·na content man·jamo ripengrang. Dikimna acha jibong mo. Dikimna an·chingni channel ba NRMP Vlog ba 1K subscriber ko man·ahamo ripengrang. Dikimna angni gisik ka·tong gimikchi na·simko mitela. Na·simangni dakchakani sisa anga 1K subscriber ko man·ahamo ripengrang. Dikimna de, jalo anga ian ku·simang ratna gita anga ripengrang. Dikimna uani video clip ko na·simangna mesokatna mo, na·simang video ko niaibo mo joljol. Petrol nanggen. 100. Ha. Mane video clip bang·ja, mane content man·ja tarinaro, uni sesa anga video tarina man·jok ripengrang. Dikimna de, dikimna kema ka·bo ripengrang. Dikimna jerangan channel ko subscribe ka·kuja mo, channel ko subscribe ka·e donangbo. Aro like ka·e donangta gualnabe, comment ka·na gualnabe mo. Dikimna an·ching next video gronggen. Bye bye mo.